mina Martin osadest olen kokku puutunud. Varem toimetasin inkubaatoris nimega Digix, VR kogukonnaga olen kokku puutunud, nii et kahe korra käisime välja sõidud, ühe korra Helsingis, ühe korra Stockholmis, sest oli. Tahtsime Amsterdamiga minna, aga siis mingiste segastel asjaoludel kuidagi ei läinud. Aga praegu ma ei räägi sellest, vaid aastas 2020. Aga kõigepealt ma teen kontrollküsimuse, mida ma kõike käest küsin. Kas keegi teab, mis teema aasta see aasta on? Teadmatuse aasta. See aasta on laulupeo ja tantsupeo aasta. Aga miks ma seda küsin on see, et saaksite aru, et tegelikult keegi ei tea, mis see teema aasta tähendab. Järgmine aasta mitu teema, järgmine aasta on põhiseadus 100 ja nii edasi. Aga lühidalt on siis Kultuuriministeerium on aastast 2005 andnud aastatele teema. Ma arvan, et see alge point oli vist see, et anda nagu eriti kiratsevale valdkonnale ühekordselt nagu mingi rahadust. Ja kuna seda raha antakse rahandusministeeriumist, siis see on kuidagi jätkunud siia maani. Digikultuuri aasta teema valiti välja 5 aastat tagasi. See, kes selle välja valis, on ministeeriumist lahkunud. Et väga raske on küsida, mida ta sellega silmaks pidas täpselt. Võiks ju ka küsida, et kas on mingi kultuur, mis ei ole digi enam. Või siis näidab teha järgmine aasta analoogkultuuri aasta ja mõelda, mis siis selle idea teha võiks. Aga ma räägin lühidalt, mis mul plaanis on ja siis lühidalt, kuidas see võiks juhestuda VR kogukonna või VR sektorna või Eesti. Suured teemad, mis meil on. Kultuuripärandit Eestis digiteeritakse suurt kiirustel ja hulga kaupa. Aastaks 2023 peaks olema 1/3 kõikidest mäluasutuste asjadest digitaalselt võib olemas. Filmid, fotod, arkiivimaterjalid, raamatud, isegi muusimi museaalid, tehakse 3D mudeleid. See kõik on juba igav. Huvitavaks läheb see siis, kui keegi suudab välja mõelda, mis sellega peale hakata. Kui meil on see miljoneid ja miljoneid ühikuid faile kuskil, kuidas need kätte saada, mida autori õigus selle kohta ütleb, kui palju neist on avaandmetena jätta saada, kes need kasutama hakkab ja milleks. Need variantid, koolid võiks kasutama hakkata, tootearendus võiks kasutama hakkata, võiks teha nagu remix-kultuuri, piltlikult öelda, et lapsed võtavad kevade, kirjutavad sinna oma soundtracki peale või võtavad mingisuguse Jaak Joala laulu, teevad selle oma video peale või siis teevad SketchUpis enda kodukülla rulapargi ja siis näiteks lasevad selle kuidagi VR-i välja ja tehakse võistlus või midagi sellised asju. Ehk siis digitaalse kultuuripärandi uus kasutus ja mida sellega peale hakata. Millest ei tahaks rääkida pahadest asjadest aasta jooksul. Praegu räägitakse pahadest aastat asjadest kampaani korras. Riigi infosüsteemide amet korda aastast, et tõenäoliselt oli vist oktoobris või novembris teeb kampaania, kus siis räägib koolides nutisõltuvusest, identiteedi vargustest, kuidas parooli peab vahetama ja nii edasi. Aga see on kõik üsna sporaadiline, et tehakse üks kampaania ära ja siis on jälle nägemist. Tegelikult ise olet ilmselt hästi kursis, et see Eesti inimeste digiohtude teadlikus on praktiselt olemas. Leebitakse ikka paroole teidi ja arvuti ekraanidega. Selle, kus asjaga tahaks tegeleda ja VR-i koha pealt oleks iga huvitav sellepärast, et teil on kõige rohkem kogemust, kas selles valdkonnas on ka midagi, millele võiks tähelepanu pöörata. Kõige lihtsam asja on see, et kui vanad üldse võiks need pähe panna. Ma ei tea, kuidas näiteks proto teha, siis seal Tallinnasse lahendatud on. Seal tehniliselt võttes, mis on mingisugune vanuse piirang. Me kohtusime Oculuse content leadiga Slashil ja põhimõtteliselt küsis esimese asjana enne, kui ta meie mängu proovis, et mis sihtub, kuidas on, et kus on alle 13, siis me ei tea, kas vitsib. Aga ütleme, et selle koha pealt praktikas on protos ennast niimoodi, et kui perekond tuleb, et siis väikest jaani ei jäeta ukse taha, ikka lasta see ka sisse. Ja tulemus on siis see, et need väiksed jaanid istuvad siin tundide kaupa ja kergelt nagu anarkiasse kisugusel. Et nad kindlasti on see ka üks osa sellest sõnumist, mis üks välja mõelnud, mis potentsiaalt oluses on. Ja siis üks asi, mida tahaks täitsa nagu uuena teha, on see, et kindlasti olete kursis tiigrihüppe programmiga, mis kunagi 90-tel tehti.
koolidesse internetarvutid, siis avastati, et lapsed ei tee see midagi mõistlikku nende arvutitega. Tehti kõrval progetiiger mõni aeg tagasi, siis hakati koguma mingisugust materjale, et lapsed loobsid see. Aga see on natuke tehnika keskne värk, et see loomingu osa väga palju ei ole. Ja ma mõtlen sellele, mida mina loovaladel tegin siis, kui ma koolis käisin. Sina käisid samas koolis, et see tegid täpselt sama asja, et muusikatunnis ma koolesin maki pealt on pahki natuke ravisevalt. Siis tegime töppas plekist kühvli ja siis kunstiõpetuses Arilt või Liiatsiga koolistasime küünateõuna. Ja see kõik toimub täpselt samamoodi koolides edasi ja see peabki toimuma niimoodi. Aga mis sinna juurde ei ole absoluutselt on tulnud, et see arusaam või õpetamine, et digitaalselt luuakse ka asju. Ja enamus meie ümber olevas kultuuris tegelikult on juba digitaalselt toodud. Ei ole plekist küpleid, ei ole nii palju harilikuga joonistatud küünlaid, vaid kõik, mis on liikuv pilt, disain, arhitektuur, muusika, kõik tegelikult kas tehakse või levib või tarvitakse digitaalselt. Ja seda teadmist absoluutselt peaaegu ei õpetata nagu lastele. Eks siis mõte on teha selle progetiigri kõrvale töönimetusega loometiiger. Tähendab seda, et hakkaks koguma materjale, juhend materjale hästi lihtsaid õpetajatele, kuidas õpetada lapsi või näidata lapsi, nende vidinate kasutamist, siis nagu loomingu tegelikult. Ja sinna tahakski sisse tõmmata päris palju seda digitaalset pärandskultuuri, et see sama, et remixi, võtke mingis vanu filme, võtke mingis vanu fotosid, tehke, käige see vana materjal läbi, tehke sellest mingi uus kvaliteet. Kaks kärvest ühe hoobiga. Ja selle jaoks, et seda loometiigrit teha, meil on plaanis ilmselt mingisugune keha tekitada, mis ei ole riiklik keha, tõenäoliselt mingisugune MTÜ-laadne asi, kus on siis ühestkõik raamatukogud, haridussüsteem, tõenäoliselt ülikoolid, mingisugune koht, millel on ühestkõikest võimalus igast allikast raha küsida. Kui ta teha mingi riikliku asutuse juurde, siis on sama ainult ühestkohast raha küsida. Et seda asja hakkate ellu viima. Ja üks valdkond selgelt, mida ma tahan, et selles loometiigris ka sees oleks siis see, et millega teie tegelikult. Aga teil on üks häda, või meil on üks häda. Madis läheb nüüd planeeti pääst, et sellega on okei, võime nüüd rahulikud olla. Ökosfäär on päästetud või kohe pääsub. Aga selle võrra jälle Eesti VR kogukond nagu hakkab kiduma, ma kardan. Ehk siis küsimus teile või arutamiseks on see, et kas ei oleks aeg sellest Facebooki grupipõhisest kogukonnalaadsest organiseerumisvormist võib-olla teha üks samm edasi mingisuguse juriidilise keha suunas. Sest kui ma mõtlen, et kes oleks see inimene, siia maani oli lihtne, mis aatsin Madisele Facebookis on sõnumi ja info jooks. Aga kes on see point of entry Eesti VR või selles seltskonnas, kelle poole pöörduda, kui näiteks haridusministeerium või mingisugune välismaa organisatsioon otsib siit kontakti. Ja see oleks nagu selline laia põhjaline, et ta ei ole mingi üks firma, vaid et ta võiks nagu katta ülikoole, võiks katta mingi haridust, võiks mingi mänge katta, erasektorit katta ja nii edasi. Et ja mida mina omalt poolt saaksin teha, mul tundub, et see on vajalik. Et varem või hiljem keegi selle teeb, hea oleks ja mõtlik tuleks see teha ise enne ära, kui keegi teeb selle ühte nurka väga kitsalt enda uudimist lähtuma. Mida mina saan teha, on selle digikultuuri aastakäigus lükata natukene raha peale, et oleks üks inimene, keda teised saaksid siis entusiastlikult jalaga togida, et ta midagi teeks. Ja need asjad, mida ta teha võiks, on tegelikult hakata kiiresti sebima juurde tegevusi ja uusi rahasid. Praegu mingisugused Euroopa rahasid või kahte ei ole, järgmine aasta, ülejärgmine aasta peaks juba tulema, aga täpselt samamoodi taotlusi näiteks haridussüsteemi, mingi haridusliku sisuga VR-ide tegemiseks. Eestis ei ole siia maani ühtegi sellist tentpool VR-üritust. See ongi meie üritus. Väljapoole see väga ei paista olema. Eile küsisin Madise käest, et kas kuskil muu Baltikumis on, ta ei tea. Tegelikult me võime seda vaadata ka võimalusena, et kogu Baltikum on tühi nagu Šveitsi kell. Et
oleks ennast tore istutada siin aegsasti mingisugusel MTÜ kujul ära, panna sellele selline nimi, et keegi googeldab väljast, otsib partnerit, sest ta satub kohe põmaki selle ühe inimese, kes katab ära kogu selle valdkonna siin Eestis. Küsimus, miks just VR, miks mitte pookida seda mängude MTÜ-de küll, mis praegu enam vähem tegutsevad? Need on kaks vist Eestis. See on ka variant. APT MTÜ on Tartus ja Ida Estonia, eks see on MTÜ, mis teeb nagu üle Eestis. See on ka variant. Ma kardan, et läheb väga killustatuks, niigi on teemad väiksed, et jääte nagu jõudu läheks. Ma ei ole vaadanud, kes Ida liitmed on, kas need on konkreetsed mängufirmad? Ei, see on erada ja see see MTÜ kreativ on selle taga. Seda ma ka mäletan nägus, et see oli mõjast nagu Mobile nagu keha natukene. Et selle Creative Mobile on see, kes pushib seda ja Creative Mobile, kuigi minust Iktal on mingi eraldi rahastus, siis samad inimesed, kes töötavad Creative Mobile'is tegelikult peavad. Ja no, ma mäletan, kui me mingid üritusi koos tegime, siis oli nagu igal poolt paistis tegelikult see Creative Mobile. Mul pole mitte midagi selle vastu, ma arvan, et jumala õige, et peaks olema nagu erafirmad või erasektor see kaasa, kui see läheb mingis poolriiklikuks kehaks ära, et siis ta sureb sinna ja siis tal ei ole seda säsiga, et mahlad ei jookse. Aga seal on see oht, et kui on tõesti vaja tegust nii-öelda nagu just kui laia spektrit katsuvat, et haridus on ju mingisugune teadus, mingi komponents on ülikoolid kaasatud, et siis võib olla see jälle nagu läheb liiga kitsa kande hinnaga, aga olemuslikult võib küll olla. Kõige suurem teema on see, et oleks seda ühte nägu vaja, mis see ütles, et kõik püsti teeb. Jaa. Mina teen. Ja kui keegi kätte sõsta, siis teeme täiesti ka järjekorras. Nähme müürike. Ma olen alati viimane. Ehk siis, jah, ütleme, ma saaks anda natukene mingisugust tardi raha sellest inikultuuri aastast ja see keegi, kes selle raha siis nagu saab, see võiks hakata usinasti kirjutama järgmise taotlus, et see asi kiiresti suureks saab. Mõttekohtud on. Aga väga pikalt ei ole selles mõttes aega mõelda, et 2020 lõpeb aasta pärast ära ja siis seda raha ei ole. Et ma saan aidata ainult ühe aasta jooksul. Mis veel on või mainisid? Järgmine küljus või? Siis teame, kas on mõtled pingutele või mitte? On küll. Tulus on kumara pääst. Midagi nagu seda, et mingi tiimi ala ei saa jagada, et mitte üks inimene. Noh, et üks on kontaktisik, okei, aga kas sama inimene peab kirjutama neid pabereid ka või sama inimene peab mingi üritsi korraldama või? Kuna keegi ei käsi, me seda meil teha. Seda on mõtet teha ainult kõige mõistlikumas vormis, sellepärast, et ega lõplikult ei saa ka seda ühte inimest taguda, ega täiskohaga see alguses ei ole. See võib muutuda mingis täiskohaga asjaks, kui saadakse järgmised rahad peale selle esimeste kirjapahuste käigus. Aga alguses ta... Kui väga suureks selle ajada, siis keegi ei tea, mida teised teevad ja siis ta vajub jälle puudiselt laiali. See võiks olla vähemalt mingi paar-kolm inimest. Ja siis üks meili aadress, üks kõik, kes seda siis loeb, et võib ka koos lugeda. Eks siis praegu on seis see, et kui näiteks haridusministeerium arvab, et see mõte on juba hea, et hakkame mingit loovust õpetama koolides, et laseme lastel teha SketchUpis mingit 3D mudeleid, lükkame VR-i, teeme võistluse, näitame hommiku televisioonis. Siis produtsent võtab telefoni, hakkab numbrit valima ja siis ta võtab... ei olegi kelle. Ma natukene näen seda ohtu, et kui see on ühe ülikooli juures, siis tal on see haridussektori silt küljes. Et kui kellegil on vaja näiteks rohkem kultuuri nurga alt, noh, piltlikult öeldes, et kui sa lähed kuskilt raha küsima, öeldakse, aga sa oled ju haridus, mina haridusministeeriumisse. Miks sa minu käest küsid? See oht on ohtu. Et olla nagu igasse suunda potentsiaalselt avatud. Aga iseast väga kõik. Nagu me eile põgusalt rääkisime, et võibolla see uus asi oleks sellukene eriala liit, kus sul ongi erinevad selle valdkonnaga tegelevad ettevõtted ja muud organisatsioonid on kõik koos ja saab teha klastreid, et meil on sellukene arkaadide klaster ja ülikoolide klaster ja videoode klaster ja
see on mind ainult videotega teha seda tähest. See kõik vastmest saaks hea asja, kui ma toetust. Koos kõigis stressiga sõitmine. Ta peab olema range tugeva närviga vaga inimene, kes sinna läheb seda küsima. Ma olen ühe ringi teinud seda klaastat. Aga ühesõnaga sõike teema minu poolt on õhus ja ma ei arvagi, et me siin koha peal need kiiresti ära otsustame, et mis me nüüd teeme, et me moodustame või moodustame. Aga jube lahe oleks jah, kui keegi õnnetu vastab kaks sammu ette, ütleks, et targit väele, et mina olen see, kes keda võib taguma hakata. Hea, kui see sünniks orgaaniliselt, vabatahtlikus alusel. Et see vägikonda kasutada. Aga ega mul väga palju muid asja ole. Ma võibolla vaatan, äkki ma viskel mingisuguse teemad, millega see võiks tegeleda. Noh, lambist on see sama, et mingisugune katusüritus võiks olla see valdkonna kord aastas, kuhu kõik teavad tulla, kui neil on vaja mingist poolt tappada. Ma ei tea, kas oleks konverentsi laadne asi või mis iganes laadne asi. See oleks sellest. Põhimõtteliselt nagu see üritus, aga mingi... Nagu C++. Päris suurem. Ametlik. Kallis pilet. Suur saal. Kallis pilet ja kõik saavad kasutada. Ei, see oleski see küsimus on nüüd ja Martin ka eile põhimõtteliselt. Kuidas see asi võiks olla pikem kui üks aasta, et see ei sureks ära kohe, kui see... digikultuuri aasta asendub mingisuguse, ma ei tea, puude aastaga või muude aastatega. Üks asi, mida tavaliselt nagu organisatsioonid teevad, üks nipp on lihtsalt, et sa korda aastas teed mingi jõhkra konverentsi, kus on jõhkra pileti, siis sellest sa nagu ülejäänud aasta elad selle piletulust järgmise konverentsi. Alustada on ikka väikselt võib-olla mingi olemasoleva asja juures või ma ei tea, mängude raames või mängude päev või veer päev või midagi tavaliselt, aga mingisugune selline asja võiks olla. Igasugust välissuhtluse jaoks oleks ka tõenäoliselt vaja kedagi, kes saaks usutavalt öelda, et ma esindan siin nüüd, ma jagan adekvaatse soovitusi kellega edasi kontaktuda. Siia teemasse praegu pannakse kokku mingi Northern XR community, mida peab üks päris aktiivne tüüp nimega Joff Orengo. Ja siis ma olen seal LinkedIn grupis ja siis ongi Nordic regioonist siis aktiviste, kes nagu päriselt kuskil mingis sektoris, VR-is või AR-is tegutsevad. Ja nagu see on ilmselt koht, kus hakkab midagi tulema, sest see Joe nagu teeb ja kõik tunnevad teda. Tema on nagu selle nagu. Siit Noorde kui Noorde? Noorde Mixer, seal oli just nime valim. See on ka Noor. Ta on siis mingisugune Põhjamaade Madis. Jah, ta on Põhjamaade Madis. Ülepiiri Madis nimega joht. Seda ühte üritust vaja on, siis Tartus on kõige parem üritust Tartat ei selles mõttes. See on kõik ettevõtluse tugistruktuurid ja ülikoolid kõik on oma rahad ja projektid nagu ühte kanalisse lükanud. See on jaanuari lõpus ja see hakkab olema ka edasi jaanuari lõpus. Ta on 4000 korda 3000 inimest, et seal teha üks sessioon või eraldi mingi selline suurem päev on täiesti nagu lihtne. See on võimalik seal. Täitsa välja pakkuda enda teema. Ma ei tea, kuidas see koostama kas sponsorlus või kui palju nemad sponsorlus. Aga asjale saab välja pakkuda oma idee. No, Lätis on näiteks praegu Valmeras no, tegelikult 4. aprillis. See on kuskil mingi 100 inimest. Ja Riias oli teist kord ja tegelikult Lätis toimub. Igaks ütlen ka, et kes ei tea, siis ma siin soomuselt jätku kunski koolis. Nüüd, et just lähen põrne edapärast Läti veer kommuunile rääkima. Aga ma arvan, et neid veer alakavasid või sessioone või mingisugused kõrvalüritusi on nagu üsna paljudel üritustel, et nii kaua kui nii VR on veel veidike nagu password, siis kõlab hästi, et meil on mingisugune kuskil mingi VR nurk või VR tuba või VR teemaline ettekanne või mis iganes. Et ma olen sinuga nõus, et tegelikult on ikkagi on täiesti nagu sillistamise küsimus, aga on vaja mingisugust organisatsiooni, mis oleks nagu, et see on VR organisatsioon. See on see, mis sellega tegelikult. Seda pole juba XR või laiem. Võib olla ka XR, jah. Siis muidugi läheb, et ilmselt siis aru, mis XR on. Siis on palju tööd. Raskem googeldada.
aga näe, mingi nagu ERR ikka peaks olema. See isegi ei ole selle liiga. Ei ole. Võibolla siis veel nagu Martini jutu õpetuseks, et seda ka, et juba mingi aastaid on seda asja ketratud ja tundub, et selles mõttes oleks ka mõistlikum teha jookab nagu spetsiifilisi üritusi, et ongi, et need arkaadi inimesed räägis täiega mingid väga spetsiifilised mingid juhtme tellimise temaatikat 2 tundi ja nende üle nagu arendajad võibolla juhitagi. Et hästi palju ma näen ka, et on mingit ürituste raames, ma olen ise mingid läbi Helsinki tassin mingid kastitäid VR seadmeid mingisuguse Soome häkatonile, kus lõpuks nagu siis 100 tiimist üks võttis seal Google Cardboardi ja vaatas. No jah. Et kui sul, et kes su sihtgrupp on, et kui sa teedki hästi palju üldiseid üritusi, siis lõpuks saadki nagu hästi vähe sealt tagasi, et võibolla detailsed või väga spetsiifilised ainult videoteemad ja ainult arendusteemad ja ainult akadeemilised teemad oleks ka suurt, kuhu minna. Ja sellega, et seal siganes asjal tekib, sellel on hästi palju tööd. Mingis mõttes see minu kogemuses kentuke põhine tegevus selle elukaarega umbes 5 aastat. Suuris järk, et siis 5. aastal paiku hakkab see esimene entukas hakkab nagu me ei jaksa nagu siis võib-olla veel läbi allikivi pressib veel edasi alla öös ja kui siis mingis põlvedikust poosikest ei tõuse ei haar langenud tungat edasi kõnni, siis see vajuks kokku lihtsalt kogu ruud et natuke näeb, et see on mingi talule vaja aed ümber seda ja sinna suur silt peale kuri koer on midagi tõelda sõnad on kõva jõud, aga ma rohkem aega ei kulutanud.